Hej YouTube, witam serdecznie po chyba rocznej przerwie, o ile się nie mylę. Ostatni raz nagrywałem coś w tamtym roku. Oczywiście jestem winien przeprosiny tym wszystkim, którzy subskrybowali mój kanał i którzy wciąż subskrybują. Wybaczcie, że nie nagrywam tak często, ale po prostu życie tak się układa, że nie zawsze mam czas to zrobić. Z powodów osobistych i przeróżnych innych, praca, dom i tak dalej. Ale nie będę się nad tym rozwodził. W tym roku postaram się chociaż parę filmów nagrać, bo jak widzicie, moje pszczoły dobrze sobie radzą. W tym roku mam kilkanaście uli w przeróżnych konfiguracjach, ale muszę powiedzieć, że powoli odchodzę od tych małych ramek, które tutaj nazywane są medium Langstroth. Nie za bardzo się w moim tutaj klimacie sprawdzają, więc przechodzę na duże ramki. Jeden ul mam nawet od Dadanta, ramki, rozmiar dadanowski, ramki zamówione, w ogóle cały ul zamówiony w Turcji, plastikowy. Na górze ma założoną w tym roku nadstawkę Flow Hive. I co jest zaskakujące, ten właśnie ul dadanowski w tym roku całą nadstawkę prawie Flow Hive zapchał miodem, ale to pokażę to w innym filmie. Na dzisiaj tylko pokażę Wam, jak wyglądają moje ule, jakie mają konfiguracje. No i zapraszam do oglądania. Tutaj, jak widzicie, pierwszy z brzegu ul jest na razie pusty, nic w nim nie ma. Ten jeszcze mam na ramkach medium. Na górze jest nadstawka, nie wiem co tam w niej jest, ale zobaczymy to później. No i dalej, tak jak mówiłem, przechodzę na głębsze ramki. Ten tutaj ul to jest od Łysonia, sprowadzany w Ameryce przez firmę Better Bee. Mam właściwie wszystkie ule mam na jednym korpusie deep. To co u góry to są najczęściej nadstawki. Jaki ich jest stan, nie wiem, muszę sprawdzić, ponieważ byłem na wakacjach przez kilka tygodni. Nie wiem nawet, czy tam cośkolwiek jest. Tutaj jest kolejny finlandzki ul, też deep. Ten jest troszeczkę lepszy niż te od Łysonia, bynajmniej w mojej opinii. Bardziej mi się podobają. Obok oczywiście tradycyjny drewniany z nadstawką. Nałożony jest tylko pierścień z tego finlandzkiego ula, który umożliwia pszczołom wejście prosto do nadstawki, bo pod pierścieniem jest krata odgrodowa, więc tutaj troszeczkę wejście zamknąłem i pszczoły w większości wchodzą górą. Mam nadzieję, że prosto do nadstawki zostawiają miód i tam sobie dalej idą. Tu jest drewniany ul na podstawie z firmy Apimay, tej tureckiej. Testowałem w tamtym roku i całkiem dobrze się to sprawdza. Jest to dennica z poławiaczem pyłku. No i oczywiście, tak jak wspomniałem na początku, mój dadanowski ul w rozmiarze dadant z nadstawką Flow Hive tutaj na górze. Zobaczymy później, jak tutaj się ten ul rozwija. Jestem zadowolony z liczebności pszczół w tym ulu, bo jest naprawdę bardzo dużo. Pusty ul obok medium, którego już nie używam. Nie wiem, nie będę już chyba go używał w ogóle. Kolejny z Better Bee ul sterodurowy od Łysonia. Też całkiem dobrze sobie działa. Turecki ul odkładowy na 7 ramek z nadstawką, który można rozdzielić. Tutaj ten rozdzielacz jest na boku wyjęty, bo jest na razie w środku jedna rodzina. Też bardzo dobrze działa. Robiłem chyba w tamtym roku jeden filmik o tym ulu, jak go zakładałem.
No i muszę powiedzieć, że z tych wszystkich małych odkładowych uli ten działa najlepiej, najbardziej się sprawdza. A kto wie, czy nie będę ich kupował więcej, zobaczymy. No i tutaj tegoroczne odkłady z początku sezonu. Są ramki głębokie w tych korpusach mniejszych, dlatego troszeczkę zostaje miejsca na dole, pszczoły tam nadbudowują dużo wosku, ale nie miałem niestety tych głębokich korpusów, więc musiałem kombinować i tak wykombinowałem na razie. Do zimy będę musiał ich przełożyć w jakieś głębokie, muszę kupić korpusy, zobaczymy jak to wyjdzie, ale jak na razie odkłady trzymają się dobrze. Tutaj mam dwa tylko styropianowe, głębokie, te Deep Langstroth. Chyba jeden jest na razie zajęty. Tak samo tutaj też są głębokie ramki na dwóch małych korpusach włożone. No to oczywiście pszczołom nie przeszkadza. No i ostatni odkład tutaj chyba najlepiej sobie radzący. Najlepiej działa jak do tej pory. Też na takim kombinowanym korpusie. No wiadomo, używa się to, co się ma dostępnego pod ręką. No i tak to wygląda, moi drodzy, w tym roku, w tej mojej małej mini leśnej pasiece. Tak jak wspominałem w wielu moich filmach, wyznaję zasadę takiego lazy beekeeping, bym to nazwał, czyli bardzo mało angażuję się w życie pszczół, nie ingeruję zbytnio w to, co one robią. Pozostawiam dla nich, one wiedzą najlepiej, co mają robić. Nawet z leczeniem też tak nie za bardzo tutaj wkraczam w ich życie. Oczywiście raz w roku, w tamtym roku używałem oxalic acid i odymiałem trochę pszczoły. Myślę, że to pomogło, bo 100% ich przeżyło tamtą zimę, więc chyba miało to jakiś wpływ. Zobaczymy, jak to będzie w tym roku. No ale jak na razie jestem zadowolony. W tym roku mam zamiar pokazać Wam parę rzeczy jakichś nowych. Wiadomo, filmów o pszczelarstwie jest cała masa na YouTubie, więc nie mam zamiaru nagrywać filmów z jakichś instrukcji czy coś w tym rodzaju. Nie, to po prostu jest mój tak zwany dziennik, kronika na przyszłość. Jak będę stary, to sobie będę mógł pooglądać. A jeśli Wam się podoba, lajkujcie i zapraszam do następnych filmów. Na razie, cześć!